Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari mu soninko, soninkon xa mukano, o da xa kuɲi, o da xa nwari, o da xa bismillah, o YouTube channel be ga ni Tunkara 2020. Lenki ni araba ɲa, April xason 15, sini 2020, xa do xa mare me ke yani, Baxunba Tunkara nan bugu Turki, gabe ga tini Turki, Istanbul, debi xoore noxondi. O kuɲini ya kata o tirinkandanun su ya, a do kunu go demana na vidéo ke ila audio ŋa na xayi kata soro tanani kunu i connexion ŋa ma xoto na vidéo ke hay YouTube noxondi, o da xa susu nwari. Lenki o ro yimme ŋa ni kebe, ken ni sahare murunden ŋa coronavirus ya, a ga palasi be lenki. Mani xana du dangani coronavirus saharen xibaren noxondi. Lenki ho ga ro na ke ɲa fatan fansi o mare mun dangani. Soninkon da a do kunu ga soninkan xanni ke mukko. Coronavirus xo su ga tu moxon be. Coronavirus lenki kota ŋa miliyonu 2 ken paga konto honne yi a ga siran jaate be duna toxon ku naxati ya. Bawoni an ga na jaaten payi, coronavirus hake ni 199,628. Coronavirus hake ni kuɲe. A sembenten ŋa jamaani be di lenki ken pay kene Ameriki ɲiɲe ɲa. Ameriki bani ko tira si kata, hiba tira kata ma 999,805, a ni ke ɲa yi Ameriki noxondi. Spain daga sigi 177,803. Jamaane daga sigi 132,210. United Kingdom, o ga tini London, kun daga sigi 94487. Iran daga sigi 76,389. A digindinten pageni ku jamaanu yi duna noxondi. An ga na hay coronavirus ga da siran jaate be kari, a daga si kata ma 128,011. A ga da siran jaate be kari, a digindinten na dingira be ga Italia siri xadi. I kunba da si kata ma 22,017. Spain daga 18,579. France daga sigi 15,729. United Kingdom, gabe ga tini London, i kun daga sigi 12,107. Ameriki bani koti noxondi, kun ga da siran jaate be hayi ma jangoro ke wa yi mantayi. I ti teste nde ŋa daga siran jaate be wutu, ken da kata ma 3 million hadamaren 122,381. I da ko nanti, coronavirus siran jaate be ga haso baka noxondi, ken daga kata 500,000, a ni million taxande, ken baso baka coronavirus noxondi, ken di harsa, kami e toxo million do million taxande harsa jangoro ke wa hinna kunŋa. Gele ga na ɲi million jaate ga haso, million taxande ga haso, harsa million do million taxande jangoro ke wa hinna kunŋa. Bawoni an ga na hayi, i da ko nanti 599,097, ken ɲa paso baka coronavirus jangoro noxondi. An ga na daga Afriki hayi, Afriki tundun noxondi, hiba tele kata ma 16,302 Afriki noxondi jangoro ke na kuɲe. Afriki su kawmante 50 do jamaanu ku naxati. I tana 50 do jamaanu hilli a noxo, ken di jamaanu hilli bani koti. Coronavirus nta kuɲe noxondi, Afriki noxondi. Sere be ga haso baka Afriki noxondi, a ra kata ma 2297. Afriki su kawmante nan bugu wujunu ku 16 noxondi, 2000 an paso, 219. Siran jaate be ga kara Afriki noxondi coronavirus ya, 880 sere, siran jaate be ga kara baka coronavirus ya Afriki noxondi, 880 sere, ken ɲa kara baka coronavirus ya Afriki noxondi. Ken bire, o na ro xa dangani coronavirus yimme lenki kota ŋa saharen xibaare ŋa moxon be. O ga haqati be noxondi WHO, duna ka ho xore United Nation, gingi kebe gi maxa a sigintenga, yonkin cahan xibarenga, duna tonxon kuna xati su ka humantenga. I digamu xibar sanqindano na ko nanti hibe ga te kata ma 70 scientist n kaho, groupe, groupe, i da kata ma 70 groupe scientist nu. Kubenu tuwaxu ŋi dangani saharen karanga. Ku ɲangiri nanti i wa sahare murunu coronavirus ya. O ga haqati be noxo da ko nanti 40 ke groupe ncu lato. Xa docteur nda ke ya ko nanti, a yiti nanti ke 70 be su ga giri, ma ke 40 be su ga lato kundu, ma ko su ga kiɲene a xenpanga. I ti yogonun ta har lato ni me yi, i gollenga sikki. Bawo saharen bagandinde, a da hinu sikki ma hinu naxati, a da ke ɲa murunu. A jonko ɲa xotenni. A hillandi Alla samante ɲini siri nan tanga sahare murunu jangironga. Hiyani hine heti. An haqati laten xa wutu na sahare kitandi jangironga. Ke ɲani nan xaso coronavirus bogu tayimunga. Yogonu ga bonte bontene ti Egypte ti da sahare kitay. A na kam moxo lenki, xara xibare mo ken jahare di ba. Bawo ni ti Egypte docteur nda sahare kitay ya. I da soron pasondi. A ro lenki na xa sere maxa ho mo ken xibare noxondi. Ken da ko nanti gare ɲani. Sahare ga ngita lenki o nta kundu. Ken da ko nanti sahare ma kite coronavirus ya. Bawo na ken coronavirus lenki. A toxo ke yimme, a ga na ti coronavirus, a bogu groupe wa noxondi, ma bogu qabila noxondi, i ga tana ni coronavirus. Xa toxo ke yimme, i na xiri COVID-19. Bawo ni coronavirus hano boguwa. Coronavirus hano ngite bakka nan xaso. Wati kunda SARS a do MERS. SARS ken bogu China, MERS i ti ken giri Arabu kutundu ke ay. A bogu ɲogomoɲa. Xa hari ke xumani ku jangirono hilli. I xa ga bogu coronavirus ke qabila ke a noxondi. Sahare ma kite kuyi. I ti ke ya ke ni coronavirus sikkandinga. A na ɲi hadama nga hinna sahare murnayi, i ga konto yaxe tuyina. Xa ken di moxo su docteur kunda yaxan kawan kita. Bawo i da ke ya ko nanti sahare ga ma kite coronavirus yi, a na bire ɲa xotondini. Bawo ni an ga na hayi, Europe jamanu yogonu wanu ngani. Spain, i kundo Italie. Koyi ke noxondi i digamu nanti, an ta wucini i wa yi luwanu yuxubandi, mi joppene luwanu yogonu yuxubandi. I ga ti hadama nan taxi batten noxondi, ma i na sage baka, i na degi i gollunga. I ri Spain ke da joppa me kubenu ga construction nga, ayni kubenu ga sigindindenga. A do gollu benu, an ga tanti hadama ma inta jurmin me kamma moxo yo ko an ta xo kahaminiranu kuro restaurant nu ku moxo. I ti da kun ɲuxubandi kuna dagi gollunga i na ri. Xa i ti nda holla ke ɲawu ɲa su kane. Xa i ti nda holla ke ɲawu ɲa su kane nanta sunan daga golli xo nan xaso. I ti ken na masibo xore ɲartini, na balawon po xore ɲartini. Bawo na ayili ne joppene halle ay. Scientist nda ke ko nanti jangiro ke yimme hinannani. I ma yimme do ta kawo me a xibare ne bawo ni a mi jangiro compliqué ma bogo hinannani. An ga na ta Allah samante ɲeni, an ga na yere walla xo mani hotana wa yinne bakarini. An ga na ho hamuni yere, xo mani hotana wa bakarini. Bawo ni nan xaso, docteur nga da korosindi be dabari jangiro ke noxoni nanti, an jo sanqini kunduɲa, an jo bonte daga sere kunduɲa. Ke ni ke ayi, gella ga na ɲi an do jangirante ga na lixi jangiro ke ga sere be. A kama nga na tirigiso, ma kama nga na texo. An da kama nga na tinto, a na ɲa ma lato baka metara jate. I ti ke nga na saba nga jangiro ke kitana. Bo jangiro ke a xa rona pate ke di lo moxonu ɲaana yi. A woronta laxenŋa, a woronta nuxunninŋa. Jagani lagare be ga bogu i ta a woronta hara ɲaxe ɲimme xaya. Sasa i haga yille korosindi tanano walla noxondi, keni ga ti madugutene jangiro ke yimme tanunda, ay munda tanun ka home hina. Bawoni ti, Hari digame ɲimme texo do Turki su hetide, i ti sere ŋa ne digamunu, bawoni ɲogonu ga ne digamunu, a da soro do ma laxanji ɲandi mbogu gira xekey. I ti ke laxanji bakke ŋa. A ga na toxo ge manke ŋa, an kitu ɲani ba walla, a gema la, a ran ke laxene, walla a ran nuxuneni, walla a ran ɲaxe ŋa. I ti ke wa ɲaana sabu ŋa jangaro ke yimme kitana. I ga yille korosin tana benu debarna noxondi. Xo sere ga na tirigiso, walla ga na texu, walla a kaman ŋemu jangaro ke dingira ye go ay tirigiso ndo texu ye, a yere ho kama kaman kiten xosa katay. I ta gere kebe kamma, a ɲa busu ɲa yi ba, a ɲa mange ɲa yi ba, a ɲa huyu ɲa yi ba, a ɲa mexe ɲa yi ba. I ta na uca wutu ken mange do ken mexe do ken busu kamma. Sado an ke ŋa na katay a ga mantorana. I ti hora bay 20 leru naxati na yawa saxano ŋa ni. Ken 20 leru naxati noxo an ke ŋa na katay a na mantorana. Xayra ko nanti kusu noxondi, busu ɲaana haqqati late ŋutu a na ɲi, jangaro ke ga na yira kamma, a ga nta jono, a baraki ga nta jono ɲemene a kamma yi. Coronavirus, a ga na yere busun kamma, i ta wa tele kata ma bito 2 jate, a na ɲa busu kamma. Xa docteur ne ke a ko i ti, na toxo a ga yere busu ke kamma, sado ken pakati be i ga da ko, i ti haqqati ke ga kappe moxon be a barake loxono kunduɲe. O na misale liti, ŋa na ira me ɲankinda hasi kiye ŋa. Ŋa na ti a na lerun sikki awto, ira me kinan kawa. Gelli ŋa da hasi 30 miti ga ne timini. An ga tu ji ke suluni bakka ya, ju ke suluni bakka na hanke toxo wurno. An na walla a wa kawana, a wa kawana ma a ga ri na muro ma kembiri na lo kawa noxondi. O na jangaro ke misale ŋutu kunuye. Na to a ga saka kunu ŋa, barke an bakka noxondi, haqqati kende kine kene haranga na kate kata ntaxa hot mantorana. I da ko nanti hara ga na yere ken busu kamma, ma ga na yere ken mange kamma, ma ga na yere ken po kamma, kebe an ke ga na katay, an ga telle an kitu ɲa ruwan yeso key, a ga telle ruwan paten noxondi, i ti ma a na jate a baga ken xa kamma, a na kata mantorana. Nanti ta a kaman tirigiso ta yera kamma, an ken kata ita kundun peti, ma na happu a baganu ŋa ni, ken happu ganciri, a nan ke mantora. I da ko nanti jagani lagare be ga da wara kamma kundu, ken ni ke bawoni i ti metara bane jate, ken ga na wara no seren naxa, a kamma ŋa na tirigiso, a nte jono kiɲana ŋa kende. Xa i ti haga lagara walla, nanti tirigiso noxondi walla texuye noxondi, a wa wuccini hanke ke noxondi, nampunu hari metara jati tawa dangini ke ɲimme noxondi. I ti len kote da wari metara no hilli me noxondi ma hibe ga saxo ken kamma yimme. Ken da ko nanti harsa docteur no mawta imiro tatunu jangiro ken. Ken ni ga ti na xortintaxun dabari, soro nan bogu sella ŋa, a na ɲi yaxe ma tuyi jangiro key, sare ma kitay, walla ga i na killu ku yugo raga ni yugo bani soro na ga i na mbugu sella ŋa, i ti ken na xo an ga da gasule ɲa joxo imben noxondi. An ga to suwatu sansi walla gasule, an ga na ken joxo imben, a ga gabawno moxo me, i di jangiro ke yilne talla ɲaŋono kunnuɲe. Ken sabu da ŋa ni, i da mansa kunda no ngongo nanti na kilu toxen dabari. I na maxa jo holla xo ŋuni soron kane, sakati ke dingira be ga ni Spain a do Italie, a ga digindi kunga moxo be. Xa ma wuti, Spain, i la kono xa nanti da yontonden dabari, hadama ŋa tirina taxi batten noxondi, katta men xaso mbira tammundi, a ga muru kontige, katta men xaso mbira tammundi, a na ɲi, i na ɲi sabatini i batten noxondi. I da ko nanti France ke ŋa, i xa yille xa leke yontono xa i kumma ko nanti wa holla xewo yin kane. Ke holla xewo ɲe bogu dingira be ga ni Spain a do Italia maxa. Kayni Amerika ɲiɲe ŋa. Xa i da ko nanti Amerika ɲiɲen xalle, nanti i na holla xo ku wuɲi. Trump digamu katta state su i manke ɲe. Gouverneur ɲe. Sembe ni ya dangani, i na waray wutu, i na ntaxu, i na me waray, bawoni state ni kunta bana jangiro ke garawuye ŋa. O wa sigini xa dangani, a ga Amerique ɲa moxo be noxondi, state ni kono wadanga walla, a na ɲi jangiro ke ma sembe kita, kum maxa yi. Xo a ga niyo ku moxo be, an ga daga kare gonta ɲini a sembe kum maxa yi kundunga. I ti na luwani kuraga ni yuxubandi, i ntar ni bano. Xa i na waray ke ŋutu me maxa ya. A gabere ke ko nanti be ga ni Trump. A do hoho ya han kutu bambe nta me, Amerique ga nta la to ko ci sediye ŋa. Bawoni a di giji men katu ke ya ga ni taxu nanti, I na économie ke, i na forandi nan xoto, ba ma ga ra forandi moxo be. I ti xa coronavirus ga ri. A ga ɲa sabu yi golli ɲaate be ga sigi Amérique noxon di. I ta kasa ho buru. A ɲa sabu yi économie ke yille nan tallan bono. I ti Trump do toxo muriye ɲaana mi, nanti hadaman nan cage killun kamma, na ɲi économie ke na katu sirono. Sada ko seri na ga i toxo na katu lingono, mi na katu gaje tahillani kitana xadi. I ti ken ga na ɲa su, kilu toxo ga ma dabari, i ga mi tangu tanun konti. I ga na ti na warlo Trump diga nduro ke ayta. I ti ken ga Amérique rono balaw ɲa noxo nan xoto i ga balaw hana be. I da ke gongon sara, haqqati be Trump ga kirikili nanti, i nan sagi, i na hayi, i nan sagi kata gonya laxu ŋa, a ga haqqati nun kutunu. I ti Amérique jamun da ke noxoni mine jangiro ke daga moxo ɲa hayi, a ga haqarni moxon be, i xa na yugubandi kundu ŋa. A ken coronavirus banani xadi, o ga ti a da scientist nu la sama ken do docteur nu, i da ko nanti dingira be ga ni South Korea. I da wari i gollun noxon di, i ga jarani ni coronavirus ya, ku benu ga hasono baka jangiro ke noxon di. A ɲi nan xaso i da kontiya bagandi. I be ga ti kata ma tankerege do i muddantanto nanti i da wari kumpaso baka jangiro ke noxon di. Xa bito hilli kane xadi, jangiro ke yille walliya xadi. I ɲi positive ɲa yi, ay jangiro ke wariya. I da ittu yogonu kini kiniya, ke be an ga ra tu nanti ittu bayenta kinni. I da ko nanti i haso. I ga ri teste, i haso, i ɲa négatif ŋa. Xa bito hilli kane, i le ɲa na positif ŋa xadi. World Health Organization i da ke ya ko nanti, i ga illa walle koy ke noxoni xadi, ken konti da se kata ma tanka be do ho sere xadi. I ti ken ni wayi a di la sama. Xa WHO da ke ya ko South Korea dangani ken do jamanu tanu nanti, sere benu gi maxa i ga ra wari nanti haso baka jangiro ke noxoni, i maxi wara i ga telle ti, i ga telle kundu ŋa, i ga wara ken sorondi xadi. I na i tesunu ku i nan sagiya tanu hilli sikome. Tesunu ku xa uccinna lato baka mi, bito hilli ma bito sikki me na ŋari naxa. A na ɲi dan xana wona kete nanti ku haso baka jangiro ke noxondi ya. I ti ke xa ni hikurumba tana, a ga bange jangiro ke noxondi. O ga ro noxo be lenki ken ni, o ga ra ko nanti tanɲere ke compagnie ŋa, ku ɲanbo i ga sahare morunu 40 ke lato. Xa compagnie sikki wano ŋa ni, kun xa lato nan xoto, ku 40 xa yi. Awa ken noxondi, compagnie benu ga lato, America compagnie gonu ŋa ni, wa ken xilli Moderna. A do China compagnie tana wano ŋa ni, wa ken xilli CanSino. A do compagnie tana wano ŋa ni, i ga ti ken xare ŋa ni Inovio Pharmaceuticals. I da ko nanti ku compagnie sikki, ku lato i sahari kite ndi siri, na yaxe muru coronavirus ya. Yegonu da joppa yimme, i ga korosini hadamarenmu ŋa, na hay jangiro ke, i ga gajana moxon be. Xa i da ko nanti compagnie xore tana wano ŋa ni ken xa da ko nanti, katta septembre ma octobre, i xa wa joppana na testenden pay soro ŋa, coronavirus ga ɲa moxo be noxondi, ke ni Johnson and Johnson Sanofi. Ke xa ni compagnie dinka ɲa yi. Xa lenki, scientist nu nda mani xa gongo saxondi ku sahari gumu da ŋa ni. Nanti i da golla joppa golle be an ga ra tu nanti tarixu noxondi a ma me de mi nan dabari. Ken di buttun kutundi moxo siri. Ken ni kandi xa yi. Bawoni i da ke ya ko nanti a wa ladandi jangiro ga na bogu. Xo ga ra ko digamu ku di moxo be nanti killu ɲa na jangiro sahare mbagandi nde ŋa. A wa haqqati ŋutu digamu ku noxondi. I ti jangiro ga na bogu. Ku di menu jangiro samanu bawoni ke coronavirus kundu. O da ko nan daga bogu qabila be noxondi ga tana ga ni coronavirus, SARS do MERS suna ke noxondi kayna ke ɲimme. I ti ke kaman sina no tampile do bane be o ga noxondi. I ti keme ma demi la, keme la say ma demi scientist nu kitana. A na inna la sami virus ŋa na sahare bagande, bawoni MERS do SARS su sahare ma kete ku ŋa. I ti na wucca ɲaana, ken bire i na ri sanko, xa na ɲi i sankoye ŋa, an ta xo nan ta bulu xade, sembe an ta di xo sembe ŋa ɲa di moxon be. I ti na soro ku toxo o ga bakka killu ku kamma. I tana haqqati late ŋutu a de. Sado, Yaxe be se ga tuyini jangiro ke. Yogoni kunda xence me nanti katta sine 2022. A na ɲi o na njurumi me kama ko xane mi na njurumi me kama moxon be. I ti kenu hayi Alla samanten ni seri. Bawoni, ku compagnie ɲugo da kitte be wutu, ken kitte me ma de mi wutini. I ta walla da noxondi na sahare bagandi jangiro ŋa ga ta wutu, a telle katta sino 12 sine, a na ɲi scientiste ŋa tirtilini do sahare mbani koti batte ŋa. Bawoni sahare mbagandinde, tanŋu tanu ɲaana an ga ma kunŋutu, i ta an ga na baane wara su, walla an ga bonte baane, i ta watele masibo ɲa sababu soro ŋa. Kam moxo xa ni ga ntiri na sare kere ga na a teste soro ŋa. Wa kun konno a do docteur benu ga jaragindi. Nanti i ga na tanŋu ta toxono. Sare ke bagande noxon su i wa kanna, i ga xortini na sare kitandayi, bone maxa daga bogu, kebe ga xotono xorti ke xallen ŋa. Docteur Fauci a ya sere hana ŋa. Hibe gani docteur hana ga digamu America White House noxondi. A ga da ko nanti uci de peyani sahare ŋa bakka coronavirus yi. Docteur Fauci, a ke ni sere yi da ko nanti a golli Ameriki mansakunda noxondi, hibe katama président karagi. A golli kunguriya, place bana ne ke yi. A da ko nanti, hibe gani coronavirus na sahare bagandayi, a ta tele katta xasu 12, ma katta xasu 18. A ta hari ke ɲimme ay de, kili to xananciri ɲaana ken cahare be ga bogu, yaxen nanciri tuyini ken cahare ya de, kebe ga bogu ke xasu 12 katta xasu 18 ke noxondi. A ti yaxen nan siri a nan tuyi ken cahare ya, sado a be siga rono soro ŋa. Xa i da ko nanti, bawoni o ga jama lagare ya noxondi, a ɲi nan xaso killu benu ga ɲi wutini na sahare mbagandi. I ti tuwaxun xoro sasa. Kembire masin xoto ma ɲa di xo ga haqqati be di sasa. I ti bawoni na jangiro ke na lasirintu. A lasirinŋa ni kebe yimme, i ti kenda wuci de pe a ɲa ta koye ko hilli jate noxondi. China do duna dun kono ngari kitun kite me. I da lasirintu, i ga tini sequence, i da tu a lasirinŋa ni kebe yimme, kebe ga a dina hono i nan ti da sahare mbagandi. I ta hilla nin xadi. Korosindi xote be ga dabari SARS do MERS noxondi ku jangiro benu ga di kon nan xaso. I ti korosindi xote be ga ɲa kun noxondi. A da scientist nun ta lanku tuwaxo, a da kille ken noxondi dangani. A na ɲi ke wuci njati be koy nanti kena lara ɲoxo noxo sahare ŋa, jangiro ga na bogu. A wa tele kata le, sino 15 ma sino 10 ma kebe ga puru kenŋa. Sahare nan kite, i ti kena golle ke me noxonde. Bawoni, an ga sobi hondi ho hana ŋa, i ti ken hillani ga na bogu ken noxondi, kete sera na la sama. Xa jaabini dabari kay nanti, i ga sobi SARS do MERS noxondi, est-ce que o sahare kitay ba? I ga sobi SARS do MERS noxondi, mandana be ga Ameriki noxondi, lenko tanga a ga ra teste ne njoppa soro ŋa. I ti est-ce que o SARS do MERS sahare kitay har saba? I ti sahare ma kite kenŋa. Bawoni i ti mondana, a ken do China ko banki bar ko nanti i kumpay ken ni place hillandi ɲeyi sahare ke testenden noxondi. I ti harsa kema koy nanti i da gaɲe kita nanti i wa sahare baganini coronavirus ya. Bawo i da tanŋu ta ɲogon toxono ŋa ni. Ken da butun kutu ŋa ra scientist nu ŋa, ken ni kan tanŋu ta xay. Ken ni kay na sahare bagandi. Docteur nu ŋa na kite xabila, sarin xabila nanti ke kundu kentira na ke jangiro jara. Haqqati be i ga ra yillan kupandu ndabari. Illa noxondi. Wuro do kiye i do girnan xenne ŋa me. I ti ken i na hayna hina ne, est-ce que jangiro kebe ga baka kondo a ma si bonte ni hina ba, sahare ke a ma si bonte ni hina ba, a wa mantoro dabari ni hina ba. An ta baka kunu ŋa xadi de. I ti na hayni ho mumu ɲayi. Xo hibe ga xo gaja. An ga tu gajani kuni hillo ay tambankali gaja ŋa no, gaja bani ke xawanu ŋa ni. Ok. I na hayni ku gajani du bana mbe ay. Kembire, i na tu nanti a ma hotora tambankali ki gajaŋa, wala ma hotora gaja kebe ga da hayay. Kembire i na ri soro yiriga, soro benu yonkin cahanton ni Jangirante njaxanto hetiya. I na jangiro ke daga, i na sare ke daga, i na testi kun xayi. A na ɲi groupe lemme ta hibende dangini soro 18 noxondi, 45 noxondi, xa mandana kende joppa 45 jaate. Nanti i da tesende ke joppa kuɲe. Xa i da mani koyti, scientist nu ku jamana gana ko scientist nu, i ga da tanŋuta be wutu ke ni ke yi, i bonte na korosi homumu ko hinan nani, i kunde ga joppa soronŋa. Ke a joten bay keni scientist nu ŋa nanti, i wa kanna a maxa daga bone sara kanin noxondi. Bawoni xa ganti da joppana noxu be, i ti i ma joppa no ŋa ni. An ga na joppa, an joppandiranŋa, i ti an ga da futundu benu dabari, do yellanu benu ga tuyi, a wa kone ŋa nanti sare kebe ga maxa, an ga tellaro kubenu yi, an ga muna na jaraɲa dabari, a mantoroɲa mbunu a jarandenŋa. I di sado be i bi sega tele duɲi mantora tana noxondi. Kendi i nan siri, i nan sage do halla, i na hayi gantiri, i na joppa noxu be, i na joppa no ŋa ni. Xa kun xar ke ko nanti, jama lagare ani i kunda kun lagay di korosiya. Nan kiɲa xempanŋa, xa scientist nda ke a gongon koni da nanti, i na maxa xorti, maxa ti na ɲa me firindenŋa na sare bagandi. Kebe gani ho ɲimme ŋa keni ke yi, i na tu nanti, i ti laro soro yi, i ga kanna a mantora, a na maxa hunu a jarandenŋa. businessinsider.com, i da kuraga i di bogu meri sere gana pare na yaxa xulle muru kuyi, o digamu ku hay bakano ɲe. Hibe gani mandana, a kenda korosinde ɲimme joppa lenki kota. Xa i da ko nanti a ma joppa ho mumuyi de, a ra joppa soro ɲimme no yi, 45, a xa ga na joppa kuɲa. Bawoni, a wa docteur nun digamin noxo nanti, a doctor doesn't perform his first dissection on a human. First, he start on a frog, then a pig, then one day a human. Docteur, anti korosinde anta joppana hadamarenme ŋa. A ga na pare na sare bagandi ho ŋa, anta joppana hadamarenme ŋa de. A tella joppa. A tella joppa gajaɲe yi, ken bire kumbare, ken bire hadamarenme, i ti keni taliɲe yi, i ga katta. Hari ga ma joppa, a ta joppa hantanŋe ɲa yi, ken bire kumbare, ken bire hadamarenme. I ti hari ga ɲa ga ma joppa ku ŋa, xa na joppa na ho mume ɲa hina. Ken bire i na tu nanti ken po mume be ga da garsayi. Sufunu ku minu ga haten noxondi ga tini immune a ga jangiro ŋa A do sare kiɲan kammo. A da mani xa ɲa yi. I ti xa docteur ŋa na joni dabari su nan daga ke sare wuri bakken dabari. I ti wa kanna maxa daga bone sara. O na docteur terinka, i ga ta ni Docteur Peter Hotez. A ke ni sira hibi ga baka National School of Tropical Medicine at Baylor College of Medicine. A da ke ko Reuters dangani nanti, an da sahare ŋarde a bagandinde. A tan nan ciri an na korosi lab ke a noxondi hinan nani. Ken bire nu ŋa, an ga na bogu lab ke korosi ŋa, an ga da yaxulle kitayi. A tan na kata ho mumu ŋa, an na korosi xay. A ti nan daga na korosi lab ke ban koti noxo, a ti ken ɲimmeni uti gilenŋe. An na ra korosi ho mumu ku ken xa ni uti gile, a ta wote de sinan yato ɲimmeni wuta na ba korosi ho mumu ku yi bane. Ken bire an na ra korosi hadamarenmun xa kunu kunu betiri, a tan na groupe lemme wututa, an na korosiya. Peter ti ken bire, an na yille groupe tana wutu xadi, hibe ga n punu ken groupe lemme, an na ri groupe dinga dinga wutu xadi, an na yille hay kun xay. Ken bire ni an ga tunu nanti, sare ke be gi maxa eskey, wala xa hani, ke ma ke ranta ho sirono. A ti xo mars do sasi ga da dabari moxo be, i ga na sare su bagandi, i ga na latono, i na su nanti ke ma ho naha, a mantoro ɲa n punu ke be ga ho nahana, i na mungu da, i na lawto halle xadi. A ta ciri ɲaana kundu ɲa. Peter ke ko Business Insider dangani. Hakati be, Reuters da ke, Business Insider da ke wutu Reuters nanti hakati be a diga digamunu. A da ke ko no ŋani. A ti xa nan bonte. I ga be xili animal trials ke nan bonte ke ŋa. Ho mumu ku xalle ŋa i ga bonte ke ŋa daga joppa hadamarenmu ɲa yi. A ti wa kanna. Scientist nu dangani. Hadama na maxa ro mantoran noxondi. Ken bire, bawo i tangana hayi, sas ga bogu sini 2003, mas ga bogu, sas do mas suna bogu, sas do mas bakenga. Gelli kuncu na bogu. I ti da saharu magandiya. Hari sini nga ni 2003. 2016. I ti saharin ko baɲi go ga maganta xa latono. Xa kiɲe kana sigiya. I ta konto ho hamunu, a bogu do halle. I da jigi kumanu xanciri na kenya dabari. I da ke ya ko nanti sas ga bogu sini 2003. A da kata ma 20 xaso. A na ɲi i do yaxa muren bane koti ga me ye katunu sahare baganine moxon be. Xa sahare koti, sahare kori, a kori kitene. A bo ke geli sini 2003. I ti compagnie kete sini 2016. Hayde geli sini 2003 sas ga bogu. Ma sini 2016. Compagnie o ga lato a sahari bagandenga. I xarisi kap i kori miro tatunay. Mas xa bogu sini 2016. Nan canki. Arabu kutundu ke na daga ma dingira be gani South Korea. I tarige xumbane sahare ma tuyi ku jangiro hilu subana mbe. I tana ke moxo adi xadi, hibe gani Ebola jangironga. Docteur diga ma toxo gani Docteur Stanley Plotkin. A ken ni professeur ɲayi na mogu University of Pennsylvania. A golli ke Pennsylvania do ke university ya. Ucilate hara yan kay nga golle ke. I ma dunge bawni a ritaya kata alkite mbu golle noxondi a xirsa xundangani. Xa i ma dunge a ga goɲankabe. A nan taxu. A na ɲaŋa rin hakatu hakati a kanan gaxunga i ma dunge bokka maxa haqqe. A ga dalanu ngani a ga golle ke tu moxo yogo. A kende ke ko nanti na coronavirus daga nan daga a jangiro mbagandi mana ken teste population xorenga. A tana hakati gile ɲawtu de, sorona maxa simana nanti aw hakati de pengutu. A ta ga roxo roxo a na sino hili kike ɲana nani i da ya xa murenga me sare bisaki na teste jamanga. A ti kenne sino hili jate ngutu diga menta fabrikanu nanti wa sare ke baganini. Konu nganciri i na sare ke approve na dungeti nanti ya sare ke nanti na lo saxan noxondiya. A tangana kencu jatende bay kenna o cilate ɲawtu. A ti i na misalen katu, i be gani Ebola jangiro. Sare be ga xeli Ervebo. A ti ke sare kondu. Hakati be Ebola ga bogu Afrique xennanga, o suwatu nanti Afrique xennanga Ebola digindi no ngani siri, dinga be gani Sierra Leone. A kendo Liberia. A ma joppano ngani, a joppe DRC Congo ayi. Xa nan bange dingira be gani West Afrique nga. Kenye sini 2014 ayi. Xara ke ko nanti jangiro ke ga bogu sini 2014 magan taxa dono hari Ameriki me noxondi, Ebola garo Ameriki me noxondi. A ti saro sare be siga kitenai. A ti kenda kata ma sini 2019 ani saharinga kitay. A ti kembira mpay ba. Geli sine 2014 ma kata sine 2019. Sado European Commission ado gingebe marantenga, America gingebe marantenga, i ga nin xibarenga kendo saharunga, i ga tini Food and Drug Administration, kumbi sega dungeti sahare ke na denge saha noxondi, kenda kata ma sine 2019 ayi. A ti kenda koyi coronavirus sahare lanta kiteni uci depe noxondi. Docteur nga simana moxo me i ga munde i na bonte bonte dingira do benuya, a ti gana bonte su i na masibo ɲartini. Hibe gani COVID-19, i da ke ko nanti docteur na maxa bonte de bari na sahare ke daga na teste ho mumunga. Ke docteur ke ko nanti, or ke ko nanti a xirsaxo, i ga tini Statlin. A ke ko nanti i ga xortintaxun dabari sas moxon bana ne ke xadi. Nan bonte tangu tan yogoni, a ke gara sahare ke daga na teste soronga. A ta kansiri na jarande ɲa dabari, a daga bonen sara bawni, a daga jangiro wa kiɲe, ga ti kiɲe ni hepatitis B. Ke taxunu an butin jangiro ɲa yi, a taga ke ɲa sabu kunŋa. A ti wa kanna, i ga na munda, i na sare bagandi ke, i ga na bonte su, i maxa duɲi bone tana noxondi. Lenki kotanŋa, ke digame wa du dangani docteur ndo scientiste naxa, nanti xortintaxu na maxa dabari, i na sare bagandi ke jangiro yi. Bawoni lenki kotanŋa wara ko moxo be 40 compagnie, kunku lato WHO yimme ga ra kumenu bangani na mugu 70 ke noxondi. Na koy nanti i do sare muru ndenga me coronavirus ya. Hibe gani Mondana, i da ko nanti a ke lato yimme, a ga test ne ɲa dabarini ke sare yi, Ameriki ɲe noxoni, bawoni a ra soro laga di sugandi, a ga pikiri ke roniya, na dosum pakari ya hibe ga koy nanti i ga labayi a korosini i hatendi moxo be, a di i hatenga me dengene moxo be. Xorona hoy xattani ga hibe gani Gary Gobinga, a ke ni virologiste ni na bo Canada Laval University. A da ke ko New Scientist magazine. A da ko nanti vaccine ay sare nan kite coronavirus ya. A ti toxo be ga du dangani sasa kundu. Jama laga do ke toxo kundu. A ti nta corona kitana uci depe no hari ga ti ko sikki ay. Xa sere nta ke garanti ŋutu nanti sare ke ga na bugu, a bone ni ke ay, a na han ni ke ay. A xa da ke ko dingire be gani New Scientist magazine, a da ke bangani dangani. Hibe gani Bruce Gelin, a ke ni Global Immunization Program kananke ɲa, na bogu Sabin Vaccine Institute. A da ke ko nanti ke 40 compagnie be ga bogu kundu, i do coronavirus sahari murenga me. A ti araba ɲana, ke su nta timmandini. Bawoni like ɲani, compagnie cu ga ra nta wutu, a hataji xalisi ɲa, a hataji hakati ɲa, a hataji kili yogo no i ga ntiri bakatiya. Compagnie yogo no i demandana yimmintiya i ga ntiri i na fere dabariya. I ni golle kere kana timmandi. A ti ken sabu dangani. A na xowa a ga na sinun lo wuriyen noxondi, sinun cu ga nta wuriyen timmandi. Nan ke ɲi layini ke be ga ntiri na timmandi. Xa lenki kotanŋa hibe gani Mondana, a do China compagnie ni ku. I da ke ko nanti i kunku lato. Bawoni i da dosu hana lo soronŋa. I na kamma kete ga ntiri na dosun tananu dabari, a na ɲi ga ntiri na kun xa ro soronŋa. Hibe gani Mondana ken compagnie ŋa, a kene ke a ko nanti i hataji 45 ay, kubenu wuyunŋa sino 15 kata 55. I nan katu ke vaccin dagana i ni hayya, xasu dantanto noxondi. Xa i kunkunda joppa de. Xa ya hataji xadi, 45 ay. I ga ntiri na sahari ke daga i na testiya. Dingira be gani Ameriki ɲen noxondi. I nda sahari ke xa testene soronŋa. I na hayiniya gella ga na ɲi jangiranta njaxante ga i ta kamanŋa. Walla xa a kamanŋa a hatenŋa a ga labay jangiro ke, a ga labay sahari ke wutu. A na ɲa yonkin sahanteni. I da ko nanti hibe gani micrograms, 20 micrograms nu, 20 grams nu 5, i wa ken sotiniya. I na rese ken kammayi, i na rese ken kammayi, bawona te liwutu dosun jatu ɲa, dosun sikkime, i na siri kello no jangiranto ke ya kembire, i na kata hamun i ga palasi be. Len kota ŋa Ameriki do ke compagnie be gani Mondana, a wa Atlanta do Seattle. A ga munda i na soro wutu kubenu yonkin sahantenni, hibatene kata ma 45. I ga tugaro sagondi dangani, i ga telle dosunun payiya. I da ko nanti ku dosu benu gi hayiniya, dosu wanu ŋani, wa ken xili 25 micrograms, dosi lani ŋani wani, ken ni 100 micrograms, ken ni 100 micrograms, dosi kandi be i ga roniya, ke ga telle kata 150 micrograms. Ho hagara yaxare ko fon segindi, a ko nanti kedi i dosu hanangutowa, i ga hayinadi, ma jangiro ke a ga ɲana moxon be, sare ke ga ɲana moxon be, a haten noxondi. Xo ga digame ɲamati noxo be, ken ni ke da ko nanti Mondana, tuwaŋanon po gabe da warti i battenŋa, i compagnie ke ga bonte. I ga ma crossine dabari ho mumu ŋa hinanani, i ga tella grâce soron pina nuwayi. I da ko nanti a tuyinte ŋa mondana i me daŋa nanti gelli i compagnie ke na taxu. I ma demi na sahare bagandi kebe a ga ro har saxa ɲimme noxondi. I ti ku ŋa na ti i ku ŋa bontene na tral dabari ho mumu ŋa. I ti ken da koy nanti i xenne ŋa a na kille ɲedi kattiya. I ti compagnie ke yimme kanan konda me hutini dabari ke noxondi. A xurante ŋa xamene nanti i nan soksidi kedi i ta xotono. Bawoni, i ga da wari, i ga terne alhala be noxondi. Manna joppa wurera ɲa hina kembana se kamun noxondi. I ti xa i ga ti nan bonte hoyi i na daga ho dabari. I ta mantoraŋa a wa tallan kappe. Xo nan xaso, i ga da hibi kita sas noxondi compagnie go giri. Nan daga a korosu dabari. I ga daga butu ɲangiro ɲa ke ɲa soroŋa. I gan siri i na hasonden dabari, i daga hotana sara. Professeur nu digamu, na koy nanti, hibe gani mandana, a do compagnie benu do, wuriye ŋa me nan katu sahari kitani ni coronavirus ya. I ti gella ganani, mandana gana gaɲe place hanaŋa, i ti place hilandiya nan gaɲe ken noxondi a xote ɲani. Bawoni manna hayi gajanu kwa hinannani. Gaja ke hatenŋa ke bagani kattaŋa ke ɲi nan kunu tuwaxu kurumba an ga ti laro soroŋa. I ti xa mandana bontenu ŋaniya. A bonte gajanu ku dingiraŋa na daga a ro soroŋa a ga telle daga da dosumpa xo ɲa ko Atlanta, a do dingira ke be gora ko, nanti xo i wa a testene kuŋa Ameriki me noxondi kita. Yo, xa lenki digame ke garo noxu be, ken ni sahare ke bagandini haqqati ɲa. Na koy nanti a wa uci late ŋutu sahare me sega bakka. I ga sahare ke simmana moxon be sahare ke a bagandin peti keŋa. Ken bire o na hamu nanti sahari bagandi coronavirus ya. O ga kubenu muku nanti do kira saharin kita, do kira saharin kita yi. Digan duru ɲani ga konne. Sahari gan kita lenki da ɲina ke sara njati be ga kara kundu. A ma ɲi kalla, gelle gana ɲi sahari gan kita yi. Bawoni, haro da mugu yimme nanti hatamine jangiro kenta ho toronay. O hay keni lenki Afrique noxondi, hagaro tankeregero jamanu hidi noxondi, kamo segi tansegede ho sere haga kara, kenda koy nanti jangiro kenta qabila tu, anta fatan fansiye tu. Hibane koti, o nan tugu kuɲa kamma, ma hinu wari o nan tugu kuɲa kamma, o na o jikkello Alla di, o na duwawunu ngabondi, o na sababunu ndabari xoto a ŋanu ŋa kono moxon be. Ayni kitiyanke, a do na ɲini jama di kebe, korosi ngana ko nanti o na lato kundi menu jamanu yi, xoro na lato kuŋa. An na du tanga, a yan paso, an na du jara. Bawoni sahare ga ma kite kebe. An ke gana kite, an gana jangaro kita ken noxondi, a ga xo an pakada an dunkonun cuwa la samandi. Jangaro ke xani ho ayi bido tamiro noxota wa ɲini an patendi, an ke ntatu nan tawan patendi, an do soronga bisini. Ke ga ɲina sabuyi, an ga telle an dunkonu tananu mantora. Kani, o wa sigi xadangani yeren xonne, Alla dungen no xadi, moga si xadi, o gana ngi kudi midu kammayi ni fatan fasi xadangani, o soni kan xannen noxondi, o na jigi hamiye kite, o digamu ku noxondi, gele gana ɲi xa, tirindi nga himino maxa harsa, o wono mballo ni wureda key. Xarabayi o tirindini, walla xa gelli dansa ndiga xama katoyi, haga munda xano dansa, o tere moxonu ŋa, a do wanti himinu kapo kite maxa, xano o dansa ti kunga kenga lingo dangani moxo siri. Xa o da ke muru xama xamba xempe hayindi ke baneya, xanan subscribe a lingo dangani, a na ɲi, o xaga kebe murunu, o sagon na katu kitene YouTube ke noxon, bawoni xasu bane a toxo dangani, o ganci wona sira njate be kita, ke ngana konto su, o da jigi golle ke watalla xotono, ken bire o da xa nuwari, xa tirinkandi moxo sirenga, o da jigi xara hami kita, walla ɲagana, o da duwa muru xasu xay, konu go hayni, malla gando kisi ke jangiroy, o gana ɲamu kano ɲey, Alla ganda ya bosa kano maxay, Alla gando ko Jannatul Firdaus, o da xa kuɲi, o da xa nuwari, wa sigi xadangani yeren xonne, wa xadangani tatana.